I awo, Cadochi Kock ku deporte. Selekshonnan di futbòl ku klasifiká pa Weganan Olímpiko tin ku yega na un akuerdo ku timnan pa permití hungador pa hunga den Weganan Olímpiko. Komité Ehekutivo di FIFA aña pasá sèptèmber a konfirmá ku klupnan no tin obligashon di presta nan hungador pa hunga den Weganan Olímpiko, ya ku esaki no ta kompetensia notá den kalendario internashonal di weganan di FIFA. Esei ta pone ku hopi ekipo lo haya falta di hungadónan, anke ta ku tres riba 23 aña por reforsá. E otro siman ta tuma lugá na Chile kompetensia di Track and Field Master. Enrico Pieternella ta hibando un training duro for di basta dia pa e kompetensia di Master di otro siman. Mirando kon e trainingnan a bai, ta sigur di lo logra resultado positivo. E kompetensia bai ta na Chile dia 5 pa 12 di aprel. E ta pruebanan kombiná Suramerikano, Kampionato Suramerikano, ku ta des kogel ku sper, tres onderdeel. Anto e kompetensia mes mes ta ocho ku nuebe. Pero mi tin ku sali trempan, so ta bai tin technical meeting, tur e kone, buska mi number, schrijf in. Entre otro, no, bon, como segun mi a comprende lo tabata ta no friu friu, pero e tabata ta un temperatura regular. Algo cu no ta normal na Aruba, mira kogel, discus, speer. Hopi dia ta preparando pa esaki? Mi tin por lo menos un cinco luna preparando pa e koki, Cadochi. Pasobra mi ta ta prepara caba pa aña pasa cu ta ta e Suramericano na Brasil, pero el a worde cancela. Di ora mi a keda prepará tòg p'ele, ma stòp un ratu i kuminsá ma wak esaki ariba online, ariba e wèpsait di Asodave. Pero mi no, mi ta mi ta prepará pa esaki, mi ta sigui prepará e ora i ami tin un sinku luna na preparando pa e koki. Por tin un hende tòg ta guia bo, yuda bo den e parti aki? Den den parti loke ta sper ke kone mi mes ta trahando riba mi mes, loke ta forsa ku e kondishon ke kone mi ta serka Papi Wiersma den House of Pain den gym, e ta yuda mi mas tantu ke esei aktualmente. Pero ke gym ta un ayudo grandi? Siguramente ku si, mi ta ripará e diferensia hopi, mi ta ripará esei. Mirando akinan ke biento ta hopi fuerte, mira tirando e speer, tambe tirando e discus, Bo ta sinti ku lo tin un diferensia ora bo a yega einan? Pasobra einan e bientu ta hopi ménos ku kinan, no? Siguramente ku si. Mi ta sinti diferensia. Ma te hasta e tres siman pasá mi a tira kasi un 37 meter di un bientu mas duru ku loke ku tin awoki. Mi ta sinti si ku mi lo por tira ariba di 41 meter. So, dos aña pasá mi a tira 41. Lo mi kier surpasá e rèkòrt ei di mi e aña aki. Esei ta e sper? Esei ta e sper, si. I e diskus, kon ta ku nan? E diskus mi tin 30 meter, mi ke yega un 35. E kogel mi ke yega su su 11 meter. Si. Pero bo ta mira tur kos te awor aki den e bon kaminda e dianan ku falta pa bai. Si, tur kos ta bayendo bon, pa mi tur kos ta bayendo bon. E maya e listadonan tambe di e kontrinkantenan ku ku mi lo ta bai tin ku nele. Dos di nan a kompetí kaba ku nele, pero nan no hasi otro onderdeelnan, anto ami si. E ora ya, mi a focus mi mes ku mi ta bai duro duro p'esei. Mi mi intencion ta di bin di bin ku medaya di oro. Si, medaya di oro, no, medaya di oro mi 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 intencion ta. Bo ta mira ke sacrificio lo bo bai logra ke medaya di oro. Siguramente ku si, pasobra mi ta bai duna todo por todo e bona, tur loke ku tin.